Azul xawem. Bda akid-neɣ tawmat Muḥemmed Lɛettuti, tawmat Nadij Ben Ṣeddiq. Maci bezzaf seg wami teggim ijjen muḍahara di Rotterdam, musanada i min itewqiɛen gi Lmeɣrib. Muk d-awem-d-tusa lfikra? Azul tawmat-nneɣ Caca, nteqqa dak x umezwaru x useddi i teggid d uɛerraḍ i daɣ-teggid. Mamec tusa tma lfikra a negg ij ubeddi di Rotterdam ass n 20 zi mars. Mejmuɛa iḥudriyen, ccabab d imeɣrabiyen, tarwa n Arrif, itettiten x wur-nsen min itewqiɛen nhar-a di. Wi teggim armi temsagam beɛda? Nemsaga, tma ismun-aneɣ rhem. Neccin tuɣa tma nessen yawya, neɛzem ijjen link di Facebook, yeɛni iɛerref-aneɣ mejmuɛa n tawmat nniḍen. Newweḍ a nbelwer ijjen lfikra, annahu ra neccin d Imaziɣen, d Irifiyen, d Imeɣrabiyen, itettan x wur-nneɣ min itewqiɛen nhar-a di Arrif. Aḥmi nẓar lmexzen lmeɣribi ishekwa-d tirsana-nnes lɛeskariya deg Imzuɛan, niɣ di Ayt Buɛiyac, niɣ di Bukidan, mamec twariɣ nec tsemma labud a cic wur-nnec, labud ad tekkad ad teksid ɛla laqell ijjen lmewqif, niɣ ad teksid ijjen lmubadara di liṭar n ttaḍamun d ubeddi ig aytmatneɣ nhari i yeǧǧan di Arrif, i yeǧǧan tsemma ihwa xasen lmexzen, iɛtaqel daysen mejmuɛa n yiwdan, ttwastachhaden xemsa n iḥudriyen, ɛad rxu wa nessin mayemmi tsemma isen iwqeɛ listichhad. Lmexzen yugi ad yessiwer tsemma ad yini tidet di manaya, dus manaya marra yuca ijjen tta'tir ɣar-neɣ neccin danitin ka cabab, niɣ ka iḥudriyen di Hulanda, ḥuma nekkar, ura neccin ad nbedd ig aytmatneɣ di Arrif niɣ di Lmeɣrib. Mani inna rxu tawmat Muḥemmed Lɛettuti. Maci twarid mara ihwa-d lmexzen. Ɣas lḥeqq ad ihwa, ma tewqeɛ ca n ttaḍahura. Lmexzen, tawmat Caca, di Arrif ihwa-d, uǧǧa ɛad ad ihwa. Walakin qqareɣ-ak maci meɛqul bac ad ihwa, ma tewqeɛ ca n, ad iḥafeḍ x nniḍam. La, d win lmuckil i ɣar-neɣ neccin aktar, ya min ijj bac a nsand aytmatneɣ g Arrif s waṭas, tsemma umi nufa lmexzen ihwa-d ar lminṭaqa n Arrif. Ad txezzar gi tendint n Ayt Buɛiyac, gi ussan iɛdan, ira nec dinni litisal g aytma gi Bni Buɛiyac, g ṣṣḥab ḥaraka n 20 febrayer, niɣ lmuɛeṭṭalin. Ira daymen kur nhar ttaṣaleɣ ɣar Arrif, Bni Buɛiyac, tafed tsemma ijjen nnan-aten lmexzen ihwa-d, ijjen hamac lmexzen ihwa-d s waṭas. Ayt Buɛiyac ira iḥenǧan imeẓyax mi teffeɣ zzenqet, itaf lmexzen di zzenqet, itugged, iqqas manaya, ma iɛqeb lɛamat-nni n lejdud-nneɣ, mi xan d-hwan lɛam iqebban. Ma iɛqeb manaya, mac temsay manaya, yak labas. Fehmed, tehgud ay mezwar kadak wa mital. Ini iwdan ur tḥissin ca bi annahu yus-d ad iḥafeḍ x nniḍam. La, iwdan-nni sḥissa belli wa tcemmi aqa mesteɛmarin. Tsemma waxxa d lmexzen-inek, aqa-c iḥeṭṭa laman-inek, walakin tḥissa s aqa d mesteɛmar, cekka tehwa zi Bni Buɛiyac, ay mezwar-nni iṭṭaleb la carte udaraki, tsemma gi lḥudud jar Bni Buɛiyac, ɣar plaque n 60. Tsemma d ijjen ddeɛf, d ijjen lḥugra zi lbulis, ta lḥugra d mɣa di Arrif. Cekka taḥda teqdi nnfeɛ-ik zi lbaladiya, ki ṭṭaleb la carte. Tsemma tḥissi gi tmurt-ik, d aṭranji di tmurt-ik. Fehmed? Manaya i d ijjen cci bac a nekka a ndafeɛ x aytmatneɣ g Arrif, tsemma akis nbedda zi aguɣzis, ucin akis nbeddi rebda zi aguɣzis, ḥuma a nɛawen tamesrayt-a, u neqqar-as i lmexzen n Lmeɣrib, attention min tegged, yuǧ bu d aṣebḥan, tafed teffɣen iwdan gi Arbaṭ, ur sen-d-issufeɣ ci, qqar s-tuni lmexzen. Teffɣen iwdan di lmudun nniḍen gi ddaxiliya, ur sen-d-issufeɣ ci, qqar s-tuni lmexzen. Walakin di Lḥusima, deg Imzuɛan, nnawaḥi n Bni Buɛiyac, tafed ijjen lkatafa n lmexzen ktar zi cceɛb. Teffɣed barra, tafed ṭumubilat n lmexzen, tafed lbulis iqebban, tsemma yessagad, s aqa-c dagi Ɣazza, dagi Filisṭin, manaya-nni, tsemma yessagad s waṭas. Manaya-nni i yejjin xali d iwdan, uxa ḥuma ad ffɣen zzenqet ad sɣuyen tuggden. Mnadem yennum ɣa iteffeɣ zzenqet ad isexxa di boodschap, ad isexxa tsemma ad yawi aɣrum i tarwa-nnes, itugged ad yeffeɣ. Ur yessin melmi s-ɣa ḍerba. Lxu lmuḍahara-agi, ma dinna ɣa ibedd ccɣel, niɣ tennid beddu n lxedma? Neccin nhar mi neffeɣ di Rotterdam, niɣ nhar mi tuɣa nessewjad i ubeddi n Rotterdam, tuɣa tsemma di ttaṣewwur-nneɣ huwa annahu wenni d ij ubeddu. D ij ubeddu d nniḍal, niɣ d ttaḍamun, ig aytmatneɣ di Arrif, niɣ di Lmeɣrib. Mara teẓrid tawmat-nneɣ Caca, niɣ mara ẓrin iwdan marra, huwa annahu neccin lbayan-nneɣ amezwaru, niɣ lbayan-nneɣ tta'sisi, negga-t lbayan raqem 1. بمعنى أنه dinni bayanat. Dinni bayanat, dinni خطوات على مستوى التضامن ig aytmatneɣ di Arrif, u manaya مرتبط ktar s lweḍɛ g lmidan, mayemmi? Nessawar nhar-a belli rmexzen ihwa-d s ttirsana-nnes lqemɛiyya ɣa Arrif, neccin على مستوى Arrif, wa neḥdij bu lqemɛ, wa neḥdij bu rɛeskar, wa neḥdij bu mxazniya, neccin di Arrif nhar-a, aydud n Arrif itetta lkarama, itetta حقوق الإنسان, itetta rxedmet, itetta, amec s-neqqar neccin tsemma g الأدبيات السياسية, ijj n taqasum عادل di tterwa, di ssulṭa, jar ijj n lhamic qqan-as Arrif. Maɣa wa dinni bu taqasum, yeɛni? أعتقد بأنه nɛa nessawar x lbiniya n ddula n Lmeɣrib, niɣ ssiyasa i tettaṭṭar Lmeɣrib fi ɛalaqetha ig lmuwaṭinin, niɣ d الاستراتيجية mix i tebna, wa dinni bu taqasum عادل لا للثروة ولا للسلطة. Arrif tsemma icca ɛmud tsemma nhar mi tuɣa itqawem الاستعمار. Nhar umi itwaḥerrer Lmeɣrib بين قوسين, awan اتفاقية n Aix-les-Bains, wi idefɛen ttaman, wi tuɣa d ḍḍaḥiya n الاتفاقية tanitin, niɣ n ṣṣefqa tanitin, tuɣa d Arrif إلى حد الآن. Nessawar belli Arrif iɛic ijj n تهميش تاريخي, Arrif iɛic ijj n qemɛ تاريخي, Arrif tuɣa d ḍḍaḥiya n مجموعة من المؤامرات i tuɣa iǧǧan di lmerkez n ddula, surtout jar Reqṣar d حزب الاستقلال niɣ الحركة الوطنية بين قوسين. Dus min nexs a nini neccin nhar-a belli ḥetta mec ssawaren nhar-a rebwaq n ddula, niɣ rebwaq n rmexzen x ijj n lḥajet qqan-as المصالحة, neccin neɛtaqed danitin على مستوى الحركة nneɣ gi Rotterdam, kan tsemma d Irifiyen nessawar u neqqar u net'akked belli qa ɛad wa dinni bu المصالحة، لأن الشروط n المصالحة wa tweffan ca, u neqqar belli lmileffat n 58, d 59, d 84, d 81, qa ɛad wa bellɛen ca, waxxa xsen a tent-bellɛen مجموعة من الأطراف المخزنية di Arrif, niɣ a tent-ibelleɛ rmexzen, neqqar belli qa ɛad ɛeẓment. U neccin kan Irifiyen, aqa-neɣ tsemma على استعداد a neɛẓem lmileffat tina من جديد، لأن dinni ij n nniya zi الدولة المغربية, d الأذناب-nnes di Arrif, الدوسية wanitin الانتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان iǧǧan على مستوى Arrif, ad bellɛen. Man lbernamej i ɣa-wem bac tɛawnem? Neccin nṭalab s lmaṭalib, nṭalab n iḥudriyen g Lmeɣrib, juj n ṭṭalab qesḥen, iḥudriyen ad zzun ad xedmen, ad zzun lkarama, ad zzun lḥurriya. Walakin xu kenniw lbernamej i ɣa-wem, lbernamej mec ɣa txedmem ka, nna-t-nni 20 mars. Neccin neggus, mec tsemma beɛda kenniw lḥaraka? Neccin xumziɣ ad twasemma s 20 februari, ira tsemma nɛas nga ttelsiq ag imeɣrabiyen di Lmeɣrib, ag iḥudriyen n Lmeɣrib. Zi 712 mi ɣa dɣu, ɛad aqa-neɣ ruxa ad neg ij n lijtimaɛ d ameẓyan jar-aneɣ ag iḥudriyen n Hulanda. Zi snin nẓa mi ɣa naweḍ, walakin maṭalib n uǧi, maṭalib mɣan, neccin ɣa-neɣ maṭalib, ag lmaṭalib nṭalab n iḥudriyen g Lmeɣrib, u ɣa-neɣ maṭalib كجالية، كمهاجرين g Hulanda. Man lmaṭalib ɣa-wem? G Hulanda ɣa-neɣ maṭalib n lqunsul. Awwal ixeṣṣ ad din yiri rxedmet g lqunsul, rxedmet taṣebḥant. Ur tiri bu rxedmet n Lmeɣrib. Hulanda ɣas lmustawa d mɣar. Maci qa d Lmeɣrib. Yih, walakin wanitin d lmerkez aqa-t g Hulanda. Taci ɣa yafed ad yiri ij n nniḍam, iwdan ad ssiwlen tmaziɣt tamezgawt, ci ɣa-neɣ d Imaziɣen g Hulanda. U ɣa-neɣ d iɣarbiyen. Fehmet? Taci tafed lqunsul yessawar dak-k s taɛrabt ur s-tefhimet ci. Waḥid zzayenc, waḥid zi lwalidayn, waḥid zi jeddi, ur ssiwlen bu taɛrabt. Taḥeḍ dinni iqqa-k min d-azzu s taɛrabt, iqqa-k mi ɣa tusi s taɛrabt. Mara nraḥ xas amya u nfekki ci lmacakil-nneɣ. Nec mara zzuɣ la carte nationale, ay t-id-ǧu s tmaziɣt. Taci ɣas aḥ ɣas zzuɣ la carte, ur s-qqareɣ ci qa jit tebɣit la carte. Fehmet? Ad iɛawen s tmaziɣt. U nṭalab zi lqunsulya-yina ad sxedmen iḥudriyen i ɣa-neɣ gi Hulanda. U yidi iḥudriyen zi Lmeɣrib. Ɣa-neɣ iḥudriyen ssawalen tahulandit, ssawalen taɛrabt, ssawalen tmaziɣt. Yina zemma, tsemma ɣas nec. Wac tpinsa بأن القنصلية tiweḍ ad teg manaya? Ataweḍ, manaya mi ɣa neggud, manaya wa neffeɣ zznaqi, ɣa yezzagen traɣa. Nqqas qa ci nazzu lmaṭalib-a. Ixeṣṣ ad nḥeqqen lmaṭalib-a nazzu necnin. Ṭṭiyara, taweḍ ssanitin ɣer Lḥusima, niɣ ɣer Nnaḍur ɣer Ɛawi, issawar dak-k s taɛrabt. Taf ṭṭiyara tɛemma ɣas Imaziɣen. Ḍawen Lḥusima, ḍawen Nnaḍur, widak. Iqqa issawar dak-k s taɛrabt. Ula d ij ma yetfhem. Itcaraḥ-ak i ṭṭiyara, mara yuqeɛ ci n lḥadit-agi, ṭṭiyara niɣ d uḍan, niɣ yuqeɛ, itcaraḥ-ak s taɛrabt. Ula d ij ma yetfhem asmi iqqa. Ixeṣṣ ad icraḥ s tmaziɣt, bac ṭṭiyara itpud ad yuqeɛ ci lḥaǧa. Ur ṭelbat wara mkenni ad tessasem ɣer lqunsulya, neɣ ad tessasem xin fi Lmeɣrib? Snayen. Snayen. Nec mec ntwara deg umussu-nneɣ, هو أنه ɣaneɣ xuṣuṣiyyat deg umussu-nneɣ, هو أنه neccin netwajad deg ijj n ddula qqan-as Hulanda. بمعنى أن neccin مرتبطين s ddula-nneɣ, مجموعة من الارتباطات، ijj n النموذج هو أنه bnadem مرتبط s lqunṣuliyya n ddula-nnes, niɣ s ssifara, مرتبط s مجموعة من الخدمات، neccin netwara belli lxadamat-a tina ur ǧint ca deg lmustawa. Nhar-a bnadem itas-d ɣer lqunṣuliyya n Rotterdam, ḥuma ad ig lizdiyad, niɣ ad ibeddel la carte, niɣ passeport, ixeṣṣ ad iksi nhar vrij. Itsemma yemken ad iksi tsemma lɛuṭla n nhar zi lxedmet. Cuf, yemken ad iqḍa ḥaja, yemken wa iqḍi ca ḥaja, neccin mani wa t-nqebbel ca. Neccin nhar ntraḥ daɣ ɣer Ihulandiyen, ɣer lidara lhulandiya, azyen saɛat, 6 saɛat, niɣ tegg akis tsemma lmawɛid, tqeḍḍiḍ ḥaja-nnec. Bra ma tesbeddeḍ lxedmet-nnec, bra ma tesmeḥḍ di tarwa-nnec di lmedrasa. Lizdiyad tekkseḍ-t-id wa, tekkseḍ-t-id deɣya. 5 minutes. Tegged ra lizdiyad, traḥ nat automate-nni, tɛemmad mani tzedɣeḍ, tegged postcode, tegged nɛam 6 euros, inṭa-k lizdiyad. Wa yeqqim ci traḥ tṭalbeḍ tabaliro. Wa yeqqim mani gi Hulanda qaɛ. Passeport traḥ tṭalbeḍ, tɛemmad formulaire, tegged teskiḍ automate. Tafi teskiḍ, taḥ-ak-tt-id passeport. Neccin gi lqunṣul gi Hulanda, ɣa lmuckil ɣaneɣ, ɛad itbeɛ deg lbuq. Nna tij Ben Ṣeddiq. As-d ɣer lqaɛa 2. Lqaɛa 2 wa k-ǧi raqm sima tusa. Gi Hulanda tuqeɛ mani ixer, gi lqunṣul n Lmeɣrib. Cka traḥ ṣṣaɛa rcwet. As-uc 100 euros, wa k-d-iɛḍa passeport, wa k-d-iḍbeɛ passeport. Yemken waxxa wa bu rcwaɣeḍ. Tsemma d alix di Hulanda, zeɛma traḥ tsinyiḍ passeport-ik. As-uc 100 euros, rcwet, wa tuqeɛ mani gi lwesṭ n Hulanda mani yeǧǧa lḥurriya. Tsemma mustaḥil mani ya ṣaḥbi, u lmux lak wa tɛedder. Wa xas iǧi ssar qaɛ. Ci axmi tawaḥ ɣer lmuɛanat gi ddiwana. Ma uci 10 euros, 10 euros gi passeport, akid beɛd teffeɣ. Teffeɣ ṭumubil, tfila dak 100 n ṭumubilat. Itas-d win iqqas aji nta, itas teffeɣ. Cek tɣimi gi fila, tfut iḥenjan. Mani iqqas ad t-nekkes, nec gi dawn nzzu, ci manaya. Ffeɣ cek ḍbeɛ passeport a ṣaḥbi, xdem. Taci ksi passeport d adiwani n Lmeɣrib, ksi passeport, u qqim ci tɛya gi passeport. It passeport itɛya daks. Mi xerqed wic yirin, mi ɣa tusid, mi ɣa, qa waḥed muwaṭin wa ṣaḥbi, mani wi yiri, qa waḥed muwaṭin. Ini rxu-k-nni, lfikra, niɣ lhadaf i ɣawem, wa txedmem x tnayen. Txedmem dayta di Hulanda, txedmem. La, ci nxeddem gi Hulanda, Lmeɣrib, ntga-s staynu wa, tani lmusanada wa, Lmeɣrib lmusanada. Ci nṭaleb maṭalib-nneɣ i ɣaneɣ gi Hulanda amezgaru. Ci ɣaneɣ lmaṭalib. Maṭalib mɣa, nta gi lqunṣul, lmucakil bezzaf. Walakin Lmeɣrib lmusanada. Ad neqqim nsanad Lmeɣrib, ḥetta ikmer ma iɣawḍen iḥudriyen-a. U neqqar-as i Lmeɣrib yekfa s uqabu iḥudriyen, qaɛ amud-nni ticc mani ur ǧi bu dimuqraṭiya. Qa Lmeɣrib dula, Amrika, Amrika tessawal, qa Lmeɣrib, qa lxiṭab-nni n gura n lwazir lxarijiya, Clinton. Qa Lmeɣrib qa yetqeddem, qa iga ijj n leḥwayej jdid gi ddustur, qa tiggu ɣa, u Lmeɣrib yetqeddem ci, Lmeɣrib walu. Win d ijj n lxiṭab, yeffeḍ ujeǧǧid, yeffeḍ abarad, win nta. Ixeṣṣ ad iṭebbeq manaya. Acu nɣa ḥawd tmaziɣt ur ǧi ci gi. Rxu-k-nni twaram بأن mara nessiwer neksi 20 février, twaram بأن 20 février qa ḥetta di Hulanda. Yid, mani nini ruḥ. Nɛay nessaweḍ x lmaṭalib n lḥaraka n 20 février, tsemma dani tin gi Hulanda, tsemma tensajam ig lmaṭalib i ɛafɛen aytmatneɣ di Lmeɣrib فيما يخص المطالبة s lmalakiya lberlamaniya, tsemma tasud wala teḥkum. Nessawal niɣ nettafaq. Tayka mzi mani qa ḥetta di Hulanda. طريقة الحكم، طريقة Hulanda. زي هولندا، سي فنسا؟ لا، لا، زعما قرا كي تسمى ماني توقع عندي ديال المغرب، حتى كان بأن حتى نفس الشيء. نحس زي قاشين قادم مرة بينا شني؟ زعما ذا تتولى منايا ديال القنصليات ولا منايا. وحاول نمي توحى المغرب. توحى المغرب يتحسس من هنا. ما مش تسوى تما المطالب من حركة 20 فبراير ذي محاربة الفساد. Nhar i nessawar neccin x lfasad, nessawar x الأجهزة n ddula mani ma, waxxa ɣa barra. انطلاقا زي هولندا. لأن nhar nxezza ɣa Barcelona, dinni wqɛent ci setta ma sebɛa n lwaqafat, nhar bnadem bac tsemma ad iṭṭef rendez-vous, ṭṭef 100 euros. Ɣer lqunṣul. Tina d mu'assasat n ddula, nhar nessawar x lfasad, nessawar tsemma x مجموعة مؤسسات الدولة، la g Lmeɣrib la da. Aqt g الإدارة المغربية، والإدارة المغربية إما aqt di lwaṭan ɣa daxel, aqt ɣa barra, itɣima أن النسيج d ijjen, الممارسة d ijten, الطريقة n التعامل g yiwdan d ijten, neccin u nɛezzeb wagi ɣ-tɛamel مستوى. Twalam wa dinni bu lferq jar التعامل g yiwdan di لا، لا، كيف كيف، كيف كيف. المقاربة d ijt. Iksid nneḍra-nni mi ixeddem g Lmeɣrib, mara ixeddem g ci الإدارة, ixeddem g ci المقاطعة, usa mani ixeddem, yusi-d s lfikra-nni tenni, isxeddam-itt daniti, inehheḍ-d xak. Axbar d-itas, inehheḍ-d xak, yegwi-d ṭṭariqa n Lmeɣrib. Tawessin ci laq g ijj n ddula nniḍen. Di cmi tegla ssid, qud ǧi ci g Lmeɣrib. Zemma xak dafeɛ da, yemken ad k-ikka daniti n lmucakil mɣan, lqunṣuliyat n bella, cni? Tsemma mara akka yemken. Nitni jjin xu nta da Hulanda txeṣṣen ad ggen نفس الممارسة i teggen di Lmeɣrib. U din bu lmuraqaba za ddula. Waxxa Hulanda. Walakin iwdan da Hulanda, même itejjanen. Tin azun fansen, taci itxezzay tafec ɛan setta. Iqqar-as ixeṣṣ-ayi passeport. Min ixeṣṣ-ayi passeport, raja. Wac as-ɛicin ur uksi passeport, ad ruḥeɣ. Iqqar-as wa yeqqim, nisi ad ruḥeɣ. Tsemma wenni i t-itjeɛɛalen mnam ad ixtar cwit. Mnam ixtar da ddiwana ḥawed, mani t-itjeɛɛalen ad ixtar cwit, acu yadef. Mizi iqqar-as, Allahumma 10 ɣur-i, ula 5 teswiɛt gi tfuct. Agi ḥamuc n imeẓyanen, tfuyt, xaṣṣ tfuyt n Lmeɣrib teqseḥ. Mnam wenni imci iṭewweḥ seg Hulanda, aqt tsemma ixtar din tfuyt. Iqqar-as, Allahumma 10 ɣur-i, wa da nɛam a sidi, ad nfila. Kif kif dar qunsu, ixtar nɛam a sidi, tizḍas mnam iqqar-as, min da iqqar-as, wa zedreq ixef-ik. Ǧǧ ixef-ik, sidi, nɛam sidi, kti-d passeport, qa Muḥemmed, kti-d nhar n lɛuṭla. Qa bu ifk ci nhar, ixṣa dik lɛuṭla nniḍen. Lɛuṭla qa tɛid kust xir dinni Hulanda, daniti. Tɛid seg 8. Wa ǧu ci ruḥ kti-d da menwa. Tsemma mani ijeɛɛalen iwdan-a, ad ucen cwit. U ḥawed ṭṭariqa lli mizi ixeddem lqunsuya, txeddem s ṭṭariqa tameɣrabit. Rḥeqq n Lmeɣrib, mara ibeddel Lmeɣrib, iggud Lmeɣrib ɣer ddimuqraṭiya, iggud ɣer rḥeqq-nni, yemken ad tbeddel da, ad tbeddel automatique. Mizi mani ibeddel Lmeɣrib, ad tbeddel da daniti. Sawla Lmeɣrib ɛad ibeddel ci mani-nni, yeqqim ɛad. Tsemma twarit daniti, bnadem nhar ma d-ihwa ɣer Lmeɣrib, la, la. Min yewqeɛ. Cek tẓuyt, tweḥceḍ Lmeɣrib, ruḥ ɣer lqunsul. Lqunsul. Ad yaxed g ijj n lqahwa, ad tẓareḍ Lmeɣrib, ad truḥ, ad teffɣeḍ berra, aqc-k g Urupa. Ad tafeḍ dixel, aqc-k g Lmeɣrib. Tsemma dinni, mi dinni ṭṭrap-nni, wa d tadrujit-nni, tafeḍ Lmeɣrib, teffɣeḍ zi tadrujit-nni, aqc-k g Hulanda. Rxut nbda من الخطوة الأولى, yeɛni asurif amezwaru teggim muḍahara. Asurif wis tnayen, min tbin sama teggim?